anniversary, Roland and Baby Castillo. Safe travel, Among Rao, Among Bogs, Among Leng. Para king makapasubaling kayadwan nang Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Ubarde, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilo and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, James Benedict Layug, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Jennifer, Ronilo, and Conrado Bisda. Betty Ong, Cecilia Cruz. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Paul Lenny Gosum, Sherilyn Losonio, para king kapayapan ding kaladua da di Angel Amparo, Felicidad Melanio, Paulino Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio Florentino, Loreta Pedro, Cecilio Julio, Julia, Medalla Hamilcar, Renato Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Reblada, Rodencio, Reynalda, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Camilo, Dionisio, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan Villanueva, Jason, Felisa, Consorcia de la Cruz, Adelaida, Roberto, Salonga, Herman, Between, Salvador, Jeronimo, Bitug, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, at ding maldang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Ale, aleluya, aleluya. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening Miyerkules ning kanam nang Domingo ning pamanyubling mebie. Pasaup tamu king Ginu kani kapamilatan niting banal a misa, ban misadsad tamu king pamamie tamu king kekatamung sarili, karing taung kekatamung pakamalan at karing taung mangailangan. Ganakan ta la retang dakal a beses, e tamu dinaun ing bie tamu ban sumaup karing taung mangailangan at ding magkakasakit. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran king Dios, ban mibalik ing lugud at masabal karing pusu tamu. Ginu, agpang king kekang pamalak, tinubud me ing Anak mu ban iligtas ne ing meto yatu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing peparala king Espiritu ning katutuan ibat king Ibpa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing sasaup kekaming makatalastas king sablang katutuan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, nung makananung pagmasusyan mi ing pamanyubli nang mebie ning kekang Anak, makanyan mu naman makapagsaya ke sanang kayabe ring sablang banal, potang magbalik yang mitmung ligaya, ya mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ding minantabe kang Pablo, inatad de angga karing Atenas. Kaybat migbalik no Berea, kambe ning panabilin nang Pablo, king pakikitan do ri Silas at Timoteo king pekamalaguang panaun. Tinalakad ye i Pablo libutad ning kapulungan king Areopago at nganang migsalita, Mimalen ning Atenas, ikit ku na't atangalan nung nu kayu anti karelyoso. Uling kabang maglakad ku king kekong syudad at maglalawe karing lugal a pisasabian yu, menakit ku namang metung a altar a nung nu makatatak iting anti kanini, King Dios a e pikabaluan. Bista man e ya balu iting kekong sasamban. Ya ngeni ing ipanaral ku kekayu, ing Dios a mengawa king yatu at ing sablang atyu king yatu, ya ing Ginu ning banua't labuad. E ya manuknangan karing templo a telakad da ring tau, ni e na kailangan ing nanu pa mang aibie ning tau king pamagobra na para keya. Anti ning ya mismu ing babiebie a pangisnawa at ing sabla karing e gana-ganang tau. King metung mung tau, lelangan no ring sablang lahi, ba reng alaganapan ing mabilug a yatu. At ya mu rin ing mituldung makapauna nung nu ya angga magluid ing balang bansa. At ya naman ing mituldu karing angganan ning balang metung karela. Makanyan ing balang metung karela. Makanyan ing depatan na ban ding sablang tau, panintunan de, at marahil malyari reng atuklasan king keba ning pamanintun da king dalan, painturu keya. King kamatutuanan, e ya marayu ing Dios king kaninu man kekatamu. Anti na ning keya tamung mabibie, akikimut ampon magluid. Antimo ing sasabian da naman ding poeta yu, itamu ngan tune anak na katamu. Anti na ning anak na katamu ngan ning Dios, ala tamung matulid misip king ing kadiosan na kawangis na ning isanu pa mang megawa king gintu, pilak at batu a inubug ning gelingan na, pangamat at pandukit ning tau. Dapot e na la pinsingan ning Dios ding panaun inyang ding tau ala lang balu. Dapot ngeni, yuyutus na karing sablang tau. Nukarin la pa man ing painggulut no king sabla rang dewakan. Uling tinuldu yang aldo, a nung nune ukuman ing ganap a katuliran ing mabilug a yatu, king kapamilatan nang keyang pinili. Minye yang katunayan tungkul kaniti, para karing sabla king kapamilatan ning pamapasubli ning mebie king taung ita. Kabud dimdam da kang Pablo ing sasabian nang pangasubli nang mie ning metung a tau. Ding mapilan karela, mipakaili lang masikan. Ding aliwa naman sinabi ra, bisa ke pang damdam tungkul kanyan. Kaybat na nita, likuan neng Pablo ing kapulungan. Mekianib la keya ring mapilan at meniwala la. Metung ya kareti i Dionisio, ing metung karing miyembro ning Areopago, at ing metung a babaing milaguan Damaris, at ding mapilan pa. Meko ya Atenas i Pablo, at tinaglus ya Corinto. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, mitmu ya ing banua't labuad king kekang ligaya. Mitmu ya ing banua't labuad king kekang ligaya. Purian ye ing Ginu, manibat kang king banua, ikayung manuknangan king katas-taasan. Purian ye ikong keyang anghel. Purian ye ikayung sablang sundalus na banua. Mipuri ya ing banua't labuad king keyang ligaya. Purian ye ikayung anting sablang tau, prinsipe at sablang mamuntukan, ikayung kayanakan a babai at lalaki, matua at pati na ring anak a mangalati. Pakibat pu. Mitmu ya ing banua't labuad king kekang ligaya. Bustan mu lang purian de ing lagyu ning Ginu, uling ing lagyu na maigit ya karing sablang lagyu. Ing keyang ligaya lalagpus king yatu at king banua. Pakibat pu. Mitmu ya ing banua't labuad king kekang ligaya. Ya ing minye sikanan king bansa na. Inya sabla nang memalen karela yang purian. Ding memalen ning Israel a tutu nang pakamalan. Pakibat pu. Mitmu ya ing banua't labuad king kekang ligaya. Alleluia. Balu tamu king i Kristo tune neng sinubling mebie. Matagumpe Ari, malunus ka kekami. Aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Dakal ku pa buring sabian kekayu, dapot e yu pa agyung pakiintindian ngeni. Panyatang ning Espiritu ning katutuan, ya ing sumaup kekayu, ban aintindian yu ing sablang katutuan. Uling e ya magsalita king keyang sarili, nune magsalita ya kekayu king dimdam na, at sabian na la ring bage datang. Paligayan na ku uling ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku. Ing sablang atyu king Ibpa, kanaku. Inya sinabi kung ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku." Pakamalan kung kakaluguran, ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Napun pu, abasa ku king Philippine Star news outlet. Ing metung a babai, mete ya, lagyu na Miriam Vicentin. Mete ya kaybat ning 31 years nang panga-comatose. Atlung dekada yang makarate, e makagising, kayari nang meaksidente king metung a banggaan. After na nitang aksidente nga ita, for 31 long years, ing asawa na menatili yang atyu king siping na, at e ne likuan. Ngana ning kayang asawa i Angelo, "Masaya ku kaya para kaya ngeni. Miras ya rin king kapayapan at king paraiso," ngana. And I think she has suffered a lot over the years. Kinasal la kanu, pabanua mu. At kayari ning kasal da, milyari itang aksidente. "Dakal ke pa balak," ngana. "Ala ke pang anak." Ngana nitang mayor king balen a ita, "E ku balu nung atin pang taung agyu nang gawan ing makanyan," ngana. Ing manatili ya king siping ning asawa na, angga king katataulian, agyang ala neng aibie kaya. And this example gives reason for us to believe, ngana, that humanity still exists. Tutu pa mu rin ing kayapan ning tau, ngana. Ing tune tau, lulugud ya anggang kawakasan. At alang makaintindi king taung lulugud anggang kawakasan, nune mu ing taung lulugud mu naman. Den mung taung lulugud, ilang mikaintindi. And I think this is the message of our gospel today. O ini ing sasabian na ning Ginu tamung Jesucristo, ing katutuan ngana, ing Espiritu ning katutuan na sasabian ning Ginu tamung Jesucristo, a datang karing keyang alagad. Ngana, "Dakal ku pa buring sabian kekayu," ngana, "pero e yu pa akwang intindian ngeni. E yu pa apibata at aintindian ngeni." Ing buri nang sabian ning Ginu tamung Jesus, king umpisa, e yu aintindian. Ing kutang, ing nanu ing e tamu aintindian? Ing lugud, ing idaun ing bie yu para karing kakaluguran yu, ngana wari. Ing idaun yu ing bie yu para king kasalpantayanan yu. Pero nganang misusundu king keyang sinabi, "Panyatang ning Espiritu ning katutuan, ya ing sumaup kekayu, ban aintindian yu ing sablang katutuan." Ngana wari, e kayu migaganaka, aintindian yu rin datang ing oras. Potang dinatang ya kekayu ing Espiritu ning katutuan, ing Espiritu ning lugud, aintindian yu rin nung makananu ing tune lulugud, nung makananung manatili king lugud maski pa masakit, nung makananung manatili king kasalpantayanan maski pa panasakitan da kayu. Palage ku tutu ya naman ing amanung meusu kanita. Kapag namulat ka na sa katotohanan, kasalanan ang pumikit. Kapag namulat ka na sa pagmamahal, ibibigay mo ang lahat sa ngalan ng pagmamahal. Hindi ka maiintindihan ng iba kapag ikaw ay nagmahal. Pero hindi bale na, ang makakaunawa lamang sa taong nagmamahal ay isang taong nagmamahal lamang din. At masusuklian ang pagmamahal Ang magsusukli sa pagmamahal na ito ay ang Diyos na nagmamahal. Inya buri tayang aintindian. Inya nung buri tayang aintindian ing amanwa ning Ginu tamung Jesus, pabusten meng datang keka ing Espiritu ning lugud, ing Espiritu ning katutuan, ban ayagyon mung lugud, midaun king sarili mu, nanu man ing kasakitan, anggang kamatayan. Amen. Yampang tala king Dios ding sabla tamung panalangin, ban ing kekatamung lugud at pamibiebie makapamie kapurian keya. Nga tamung manalangin. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilian mi. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilian mi. O lubus mayupayang Dios, balikdan mu ring inampun mung anak, lalung-lalu na ing kekaming Papa, ding obispo at pari, ipagkalub mu tarian da kami king obra ning hustisya at king pamanatiling karapat-dapat king lugud mu, ipanalangin mu keka, O Ginu. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilian mi. O Ginu ning katutuan at katimawan, maging inspirasyun da ka sana ring pambansa at popular ming pamuntuk. Tarian de sa ing karelang balayan, e king bayung kalungkutan, nune king lalu pang maragul a katarungan at kalayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilian mi. O Ginung Jesus, ipagkalub mi ing kekang Espiritu karing dakal a makabuklat palad a kayanakan. Ausan mung sumuyung lubusan king pamagtagulaling Kristiano. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilian mi. O mayap a Ginu, pakaluluan mu ring daralan kasakitan, ding masakit, ding mikapinsala, ding makasukul, at ding mamate, ipakit mu sa karela ing kekang kayapan at upaya. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, lawan mu ing kabilian mi. King katahimikan ding kekatamung pusu, aduan tamu ing pekamalalam tamung kapagnasan. O Ibpa mi, tipun kami keti king kasalpantayanan at lugud, ban damdaman ing amanu ning pakamalan mung Anak, ban tanggapan iti at mibie-bie agpang kaniti. Panaligan ming pakiramdaman mu la at pakibatan deting maluka ming kayaduanan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Meibat kaya, ing Dios yang babie na, e ganang alang angga. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginung Dios, kapamilatan niting banal a pamilibayan regalu, darakayanan mu kami king kekang divinung bie. Ipagkalub mu king ing sablang bage a daraptan mi, patnubayan na sana ning beluan king kekang katutuan. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mie. Inyang i Kristo meging sakripisyu paskual mi ya, kabang yampang ne ing keyang katawan king krus, ing keyang ganap a sakripisyu meging katuparan de ring sabla. Kabang daraun ne ing keyang sarili karing kekang gamat para king kekaming kaligtasan, pepakit ne ing keyang sarili anting ing pari, ing altar at ing kordero ning sakripisyu. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit ding kekang ligaya, kabang makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Uli nita keka, o mapamakalulung Ibpa, mitmung kababan keng manalangin at manigapu kapamilatan nang Jesucristong Anak mu at Ginu mi. Ing tanggapan mu la at bendisyunan deting regalu, deting ain, deting banal at alang musing a sakripisyu. Daraun mi la keka munang-muna para king banal mung Iglesia Katolika. Ikatula me sanang pagkaluban kapayapan, kalingapan at pamisanmetung at sakupan me king kabilugan a yatu. Kasanmetung ning kekang talasuyu, i Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang manatili king katutuan, milalaganap king kasalpantayanan Katolika at Apostolika. Ganakan mu la, Ginu, ring kekang talasuyu a ngeni kekaming ipanalangin. At ding sablang makatipun keti, a balu mu kasalpantayanan at katapatan keka. Para karela, daraun mi iting sakripisyu ning kapurian, o daraun de para king karelang sarili at karing sablang maldili king bie ra, para king ikakabus ding karelang kaladua, manayang kalusugan at kasaplalan a pamikakatawan, pamagkapilit mu nye kagalangan keka, ing alang anggang Dios, mabie at tutu. Kasanmetung detang ing kapigaganakan karela parangalan mi, munang-muna, ing maligaya at kapilanman Virgen Maria, Indu ning kekaming Dios at Ginu ming Jesucristo, at i Nuan a Jose, ing keyang esposo, ding kekang nuan a apostol at martir, di Pedro, Pablo, Andres, Santiago, at ding sablang banal. Aduan mi king kapamilatan ding karelang meritu at panalangin, mipaglualu kami sana king sablang bage marok kapamilatan ning kekang pamanampun at saup. Inya ipanalangin mi, Ginu, malugud mung tanggapan iting ain ning kekaming kasuyuan, ing king mabilug a familia, iyanib mu ring kekaming aldo king kapayapan mu, at iyutus mung mikabus kami king alang anggang kasiran, at mabilang busal ning kawan ding kekang pinili. Ikalugud mu, O Dios, ipanalangin mi, ing bendisyunan, tanggapan, at ikatula mi iting ain king sablang paralan, Gawan meng espiritual at katanggap-tanggap, ban para kekami maging katawan at daya na ning lubus mung pakamalan Anak, ing Ginu ming Jesucristo. King aldo bayu ing keyang pamailasa, kinua ne ing tinape karing banal at kagalang-galang nang gamat, at kambe ring matang makatalang a banua keka, O Dios, keyang lubus mayupayang Ibpa. Pepasalamatan na ka, inapse ne ing bendisyun, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne iting maulagang kalis karing banal at kagalang-galang nang gamat. Pasibayu na kang pepasalamatan anit at inapse ing bendisyun, at binye ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Uli nita, O Ginu, samantalang pagmasusyan mi ya iting kapigaganakan ning nuan a pamailasa, ing pamanyubling mebie ibat king kamatayan, at ing maligayang pamaitas na banuang Kristo, ing kekang Anak at Ginu mi, ikaming kekang talasuyu at banal a balayan, daraun mi ya king kekang maligayang kamalan ibat murin karing kalam a keka manibatan, iting dalise biktima, iting banal a biktima, iting alang dungis a biktima, ing banal a tinape ning alang anggang bie, at ing kalis ning alang kapupusan a kaligtasan. Lawan mung mitmung tula reting ain kapamilatan ning payapa at maganakang panlalawe, at tanggapan mu la, antimo ing depatan mu karing ain ning kekang talasuyu i Abel, ing makatuliran, ing sakripisyu nang Abraham a ibpa mi king kasalpantayanan, at ing ain nang Melkisedek, ing paring pinili mu, metung a banal a sakripisyu, metung biktimang alang musing. King mapakumbabang pamanigapu, aduan mi keka, lubus mayupayang Dios. Iyutus mu king deting ain, midala la karing gamat ning kekang banal a anghel king altar mu banua. Arapan ning dibinu mung kamalan, ban king pamisulu-sulu mi king altar, tanggapan mi ya ing kabanal-banalan a katawan at daya ning kekang Anak, mikatmuan kami karing sablang grasya at kanuanan. Ganakan mu la naman, O Ginu, ding talasuyu mu, a minuna na kekami, kambe ning tanda ning kasalpantayanan at pepainawa na king tudtud ning kapayapan. Pagparalampu mi, ipagkalub me karela, O Ginu, at ding sablang pepainawa na kang Kristo, ing metung a lugal ning kasngawan, sala at kapayapan. Ikami mang talasuyu mu, agyamang palpikasala, manalig king maragul mung pakalulu, iyanib mu ke sana king kabilangan ding kekang nuan apostol at martir, kang Juan Bautista, Esteban, Matias, Bernabe, at ding sabla mung banal, tanggapan mu kami king karelang kapulungan, ipanigapu mi keka. E titimbang karing kekaming meritu, nune ipagkalub mu kekami ing kekang kapatawaran. Kapamilatan na, susundu mung gagawan deting sablang bage mayap, O Ginu, pabanalan mu la, katmuan mung bie, panuanan mu la, at ipagkalub kekami. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, sablang ligaya at dangalan keka, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at Kapatad tamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mikabus king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakalugud. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo i Jesucristo, ing lupa ning lugud at pakalulu ning Ibpa. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu. Ikatamung mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, mananu na sanang deting misteryu dinan da kaming bayung parasan, at iyatad da kami king metung a bayung bie kayabe mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. Ipagkalub ne ing pekamalala makapagnasan ing kekayung pusu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan ning Ginung sinubling mebie. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.